Моаршал да шуга, мехкахой. Эфире «АргӀанара дагадовла вай» яха программа. Ер шуца дӀахьор со я, Тирканаькъан Аьсет. Тахан вай дувца лаьрхӀа дош да вай наьна метта хьал. Цу хьакъехьа вай къамаьл тахан духьаш ха дац. ХӀаьта тахан укх студе гулбеннаб вай меттаца бала болаш бола нах, вай йоазонхой, хьехархой, культура болхлой, вешта аьлча, гӀалгӀай мотт лебеш бола вай мехкахой. Къайле яц-кх, тӀехьарча хана каст-каста хьахоз-кх вайна, вай наьна меттаца хийра даьнна яхаш, цхьацца кхоачам боацараш да, мотт лебе атта дац, бераш Ӏомаде тӀера дац яхаш дола хӀамаш. ХӀана да из? Из дош оттар нийса дий хьогӀ, нагахьа санна вай гӀалгӀай мехка дахаш хилча, вай воаш гӀалгӀай хилча, гӀалгӀай мотт Ӏомабе хало да тхона яхар. Из вайна юкъе хила йиш йолаш хӀама дац. Цу хьакъехьа хӀанз дагадоалаш къамаьл дергда вай. Вай болх дӀаболабалехь, цхьан сюжетага хьожаргда вай. Ер наьна метта хьал дика да ала йиш йолаш ма дац, хӀанзарча, хӀана аьлча, бераш кӀезига бувц из. ЦӀагӀа, дий хьона, даьш-ноанош бувцац. Цхьадола, дий хьона, бераш вообще ца ховш ба гӀалгӀай мотт. Деша хьабоагӀаш, ишколе хьабоагӀаш, гӀалгӀай метта хӀама дош ца ховш ба-кх. Абсолютно арахьа лийнна бац, укх юрта бахаш ба. И вот из деррига, видимо, из телевидение, из интернет, из чудола хила дезаш да-кх из, цу телевиденеца нах, дий хьона, уж мультикаш, уж гӀазкхий меттала постоянно хьежаш ма дагӀа уж бераш. Цигара хьаӀомабу-кх цар из гӀазкхий мотт. А цӀагӀа, дий хьона, даьш-нанас из гӀадбахе, цар гӀазкхий мотт Ӏомабац, дий хьона, гӀалгӀай мотт ца бувцаш, дӀабувцабалийта царна. Къурейш, хӀанз вай мехкахочо хӀама аьлар, малагӀча хьале ба вай наьна мотт хьахеташ, арахьа вай къамаьл деча хана, вай воаш зувц вай, мел цӀена бувц вай из, мел ца эшаш дола хийра дешаш хьаюкъе кхувл вай, ца эшаш да уж таханарча дийнахьа. Нагахьа санна гӀалгӀай метта из дош дӀаала йиш йолаш дале, цу дешаца лебе безаш ба-кх из мотт. ХӀанз оаш дешара министерстве малагӀа болх дӀахьош латт таханарча дийнахьа, из вай мотт дегӀабоалабеш, из дикагӀа вай дешархоша Ӏомабергболаш? Гаьгенаькъан Къурейш ва со, вай Ӏилман министерства, наука, Ӏилман министерства дешара болхло ва. Вай наьна меттах лаьца, вай беш болча балхах лаьца, дукха мел лур дола дукха, дий хьона, аз кхетачо Министерство образования тӀа латт. Цудухьа национальный отдел яхаш отдел я. Цу отдело тӀехьарча хана беча балхах лаьца хоам бе бац, болх Ӏаламате дукха баьб отдело. ХӀанз вайна наьна мотт сацалатташ санна ма хетий, эшаш да денна, дий хьона, эшалуш санна хет. Тхога хьаухаш долча каьхаташка хьежача, письмош, деш долча приказашка хьежача, дий хьона, ди тӀехьа дика хулаш латт наьна метта хьал. ХӀана аьлча, дукхагӀа учебникаш хьатӀаэц вайна, тайп-тайпара йола пособеш, дошлоргаш, уж арадувлаш латт. Бакъда халонаш малагӀа я аьлча, из дош этта ца латтарах, дий, тайп-тайпара хоамаш ду хьехархошеи, хьехархой боацаш болча боккхагӀа болча нахеи берашта, дий хьона. Цудухьа цу хьакъехьа оаха тхоай балха тӀа тайп-тайпара дола приказаш кийчдаьд, 343-гӀи, диълагӀи, пхелагӀи, цу берашца болх беча заман чухь орфографи, терминологи единый хургйолаш ишколашка, вай образовательни организацешка. Цудухьа вай орфографически дошлоргаш, учебникаш, цу дошлоргашца цхьана дувзаденна дола вай книжкаш, дувзаденна пособеш, перечень рекомендуемых изданий в работе с учащимися нами уже определено. Лоацца аьлча, цу приказа тӀара допущенных и рекомендованных аьнна да цу тӀа, кхы мел долаш дола йоазув, дий хьона, юкъе ма кхахьа аьнна дац из, болх беш хьехархочо ше дешархошца цхьана дала дезача тайпара, дала доагӀача тайпара дала дезаш дола дош из дале, термин, предложени яле, дӀадала дезалга да из. Цудухьа цу тайпара болх ба. ТӀаккха вай школашка вайна ховча тайпара кхоачам боацаш книжкаш да гӀалгӀай мотт дӀахьехача заман чухь. Уж книжкаш мониторингаца оаха белгалдаьхад, мел эшаш долча книжкан, дий хьона, тхоай заказ, издательство кийчдаь, болх, дий хьона, тхоай финансаш йолаш, цу книжкаш уж ткъаь бархӀ эзар хилла книжка да из, юхьанцарча классашкара доладенна, цхьоалагӀча классашкара цхьайтталагӀча классашка кхаччалца. Уж книжкаш берашка дӀакхоачийтаргда. Цул совгӀа дешара, Ӏилман министерствос кийчдаьд пособи гӀалгӀай кегийча наьха эздел, этика яхаш дола Ӏилма юкъе долхаш, керда чу хьахилалехь, дий хьона, цу тайпара йола издани араяьле езаш я тха. Болх Ӏаламате, дий хьона, дукха бу, гӀалгӀай меттах лаьца а, гӀалгӀай метта литературах лаьца а. Денна из толларгхилар шеко яц, хӀана аьлча къам долча метте мотт хила беза. Цхьаболчар, дий хьона, 50% хов йоах, йоазуви дешари, цхьаболчар кӀезигагӀа хов йоах, 15, 20%. Къамаьл дӀаде ховш, дий хьона, гӀалгӀай меттала 50% йоах, 100% дӀабувцаш бола мотт эрсий, гӀалгӀай меттаца дувзаденна мара къамаьл дӀаде таро хилац йоах. Деррига, дий хьона, вайна ховча тайпара, дий хьона, чоалхане хила, хьал хӀана латт аьлча, дезала юкъе, тӀаккха вай массане а халкъа юкъе из мотт, цун йоакхо кӀезигагӀа еш хилар да аьнна хет сона. Дала дагалатар кхоачашдолда, Дала барт еш цхьаь долда вай. Даьла раьза хилва, вешта цхьа хаттар хургдар са хьога. ХӀанз опрос яьй аьнна хатташ, цу тайпара болх баьб аьлар. Из опрос дӀаяхьар малав из, теша йиш йолаш дий из? Социологически оалаш йола опрос я из, е что? Вай тахан лебеш бола мотт, гӀалгӀай мотт ховш 50% ба аьнна аьлар Ӏа. Из болх, из тахкар малав ха йоаллар цун? Статистически данныеш ма лой вайна цар, тхона гонахьа дукха, дий хьона, халкъ латт, Миннац я вай болх беш. ТӀаккха тайп-тайпара средства массовой информации я, «Сердало» издательство, Мухьаммад Мургустовс вайна хоам баь данныеш да уж, 15, 20% аьнна. Из йоазуви дешари да. Цига денз 48%, 50 кхаччалца на бытовом уровне оалий вай, къамаьл де вӀаштӀехьадоал йоах, наьха дӀахо, дий хьона, таро хилац йоах къамаьл де наьна меттала, гӀалгӀай меттала. Мотт, уж цар тохкамаш да уж, но оаха кхийттачох, оаха болх ма бой, тхоай мониторингаш ю школашка, образовательни организацешка кхаьча, тӀаккха управление образования хоамаш ду, мониторингаш еш. Тхона результаташ, дий хьона, иштта лох дац, оаха ма хулла, дий хьона, уж лакха ду, лакхагӀа да уж, къамаьл дувца, кхыдола литература Ӏодеша ховш дукхагӀа нах ба. Баркал. Тахан вайна массанена дика хеташ, вайцига хьаена хьаьша, Оахаргнаькъан Мадина, ер дукхача хана денз гӀалгӀай мотт хьехаш, метта къоагаленаш дика йовзаш я, цул совгӀа вай лоархӀаш волча цӀихезача йоазонхочун Озанаькъан Салмана йоӀ я. Мадина, вай метта хьал дувцача хана эггара хьалха хьо дагайоах сона, хӀана аьлча Ӏа хьийха бераш массаза белгалхулар-кх, моллагӀа яхьашка дакъа лоацаш уж хьабаьхкача, е хьо йолча урока тхо дӀадаьхкача. Таханарча дийнахьа, Мадина, вайна юкъе дийна дуллаш, цхьа ца товш хӀамаш да-кх. Цхьацца болча наха дӀаэтте шоаш цхьа дош хьадагалаьце, из маьлха даьккхе, укх хӀамах, укх тайпара цӀи йиш я аьле дувцаш хул. Масала, хӀанз керда юкъе яьнна хӀамаш я-кх вайна, хӀанз техника из яле, кхыяр яле. Саго ший лоӀамах цу хӀамах цӀи а тилла, из дӀадоаржаде йиш йолаш дий вай паччахьалкхен мотт бувцача метташка хӀаьта? Айса болх мел беча хана, е гӀалгӀай мотт безаши, лоархӀаши, дӀабовзийта гӀерташи, безабалийта гӀерташи болх баьб аз. Балха мел йолча хана, эрсаша оал из девиз аьле. Из мо девиз тха фу хиннай аьлча, наьна шурех цӀий чу бенна гӀалгӀай мотт. Боча хеташ со хьа сийна гора отт. Иштта хиннай тха девиз. Боча хеташ хьа а боалабаьб. ТӀаккха хӀанз арахьа лелаш дехьа-сехьа хьо хьажача, эрсий мотт ба массанахьа хьахозар. Вай, бувцар малав? ГӀалгӀай ба. А фу даьд гӀалгӀай метта? Хоза бац из, ирча ба из, во ба из, е бӀаьхий бац из. Вайчул хозагӀа мотт цхьанне къаман, Кавказе дахача цхьанне къаман бац. Вай метта ала йиш йоацаш дош дац. Вай метта дега хоам хьо бе велча, вай метта мо хоза цхьанне метта а булубий хьогӀ аьнна хет. ТӀаккха гӀалгӀай мотт аьнна вай аьлча, цу сахьте хьа дега тӀа доагӀар фуд? Эхь да, эздел да, сий да, денал да, хьаьша лархӀар да, сагӀа далар да, из цу юкъе доагӀа, къонахчал да. ТӀаккха мичахьара хьабоагӀа из мотт? Из мотт хьабоагӀа ший цӀен юкъера. Буц овлан тӀара йоагӀа оал вай. Цу цӀагӀа дас-нанас из бувцаш хуле, царна юкъе хоза гӀулакх хуле, из вай тӀехьено хьаэцаргда, къамаьл да а дац цу юкъе. ТӀаккха цу цӀагӀа цар из бувцаш беце, берашка фу йоах вай? Бераш бувцаргбац. Бакъда, бакълув, телевидени я, интернет я, телефонаш я, валлахӀи, мотт хьалебе ца ховраш цу тӀа бах, дика хов, пӀелг хьакха хов, дика хов чӀоагӀа. Но вай дӀаӀомабер фуд царна, вай царна дӀаӀомадер фуд? Эггара хьалха цу цӀийца, ший цу наьна шуьрийца вай царна довзийта дезар вайнаьха эздел да, вайнаьха гӀулакх да, вайнаьха мотт ба. Мишта яхад? Къам хӀалакде хьа безам бале, хьадаккха цунгара кхо хӀама: цун мотт, цун поэзи, цун мукъам. Мотт вайгара боаккхаш латт. Сенна, хӀана бувц из, эрсий мотт хӀана бувц? Цу деша чӀоагӀа хаттар отт, новкъа хул из мо хӀама хьахезача. Е метта юкъе эрсий дош доацаш хийла къамаьл дац саго. А дийца цу тайпара дош хьадоаладе. Де да, зӀамига Ӏа кӀоаргагӀа, Ӏа уйла йича, шортта да аьнна хет сона. Акхар шоаш дагадеха дешаш юкъе ца кхийлача. Ну, из деррига вай оалаш хилча, вай дерзадер фуд, мотт беза, безаш мо бовза беза. ХӀана аьлча вайна из ца бовзе, тӀаккха хургда из иштта. Мотт бовза беза аьнна хет сона. Баркал, Даьла раьза хилва, Мадина. ХӀанз вай болх дӀахо хьожаш, юха сюжетага хьожаргда вай. Мохк безача сага де ший къам дезаргда, ший тайпа дезаргда, дӀахо мел дола хӀама дезаргда. Цудухьа мехкаца йо, вай гаргало мишта я, вай цу мехка дакъа да. Ӏусман, вайна дийшача наха каст-каста хьалхадоахаш да-кх мотт безар, мохк безар вай имана дакъа да аьле. ХӀанз Ӏилманхочо хьааьлар-кх из, дай мохк безар мел лоархӀаме хӀама да. Нагахьа санна из дай мохк безаш вай дале, хьахеташ вай наьна мотт а, гӀалгӀай мотт а безаш хила доагӀаш ма дий вай. Укхаза Мадинас къамаьл деш хьоахадир-кх, мотт дӀабаьккхаб вайгара аьнна. ТӀаккха хӀанз хьога хаьттача, мукъам баьккхаб аьнна хетий хьона вайга? Аз хӀана ях аьлча, таханарча дийнахьа хоза вайна. ВаллахӀи, паччахьалкхен сцена тӀа даьккха ала йиш йоацача тайпара чулоацам болаш илли еш. Илли яздеш хилча, цкъа дале из Ӏояздер а, йоазонхо, байтанча говзанча хила везаш ма вий, шозлагӀа дале мукъам язбер иштта говзанча хила веза. Хеташ мел дар паччахьалкхен сцена тӀа дахар нийса дац, хӀана аьлча каст-каста гӀалаташ юкъе долаш иллеш да доахаш. ТӀаккха цу иллешца гӀалгӀай мотт Ӏомабеш ма дий вай. Нийса хетий хьона цу тайпара хӀама, иштта хила ший вай, дӀахо иштта дӀадаха йиш йолаш дий? Со Наьсар-Кертера Эльберди Мухьмад Ӏусман ва, Имагожев. Укх яхача кхалнаьха тоабе руководитель ва, филармоне, вай паччахьалкхен филармоне, Министерство культуры болхло ва. 100 шерашка даьннад фольклор яха иллеш, уж иллеш да оаха дӀаоалаш дараш. ХӀана аьлча, боккъала хьо, сцена тӀа доахаш хӀанз даккха ца дезаш дола хӀама дукха доах хьатӀа. Но хӀанз оаха оттадаь декхар фуд тхоашта? Тимур ма вий, Зайтов министр, тха цензура яхаш филармоне комисси, цу комиссе председатель со а ва, тӀаккха уж директораш, артисташ новкъостал деш, оаха тхоай болх дӀахьу. ХӀана аьлча тхо тексташка хьожаш, мукъамга хьожаш, хӀана аьлча дукха хӀама да ала йиш йоацаш, оалаш сцена тӀа дӀа. Из мо хӀамаш мегаргдац. Цхьаькха да, хӀанз поэташ, писателаш ба, цар Дала аьттув боаккхалба. Песенный текст цар язъеш хилча, дешаш яздеш хилча, или дешаш, я дӀара ян ховргда, пьеса хӀама яхац аз, пьеса а дара аз. Аз иллешка ях. ХӀана аьлча, из иллеш ди дӀаоалача хана цо хьадена дешаш мишта хул аьлча, ванах цхьайолча хана мотт хьо, ер яздаьр гӀалгӀа бий хьогӀ аьнна хеталуш хӀама да цига. Со царех бехк баккха валац, хӀама ала валац. ХӀана аьлча, или соца а даь, цу дешо ер хӀама йоах шоана ала, зрительга дӀаала йиш йий хьа, или соца а даь. Пьесашка-м ала мегаргдар, или соца а даь хьал, ер дош, иштта да шоана, аз дӀахо дӀаоал шоана, или ала йиш йий тха? Яц. Бакълув, уж мел багӀараш бакълув. Цхьаькха да хьажал, аз дуккхаза зийнад, дикаш дӀачуводий хьо. Цу кӀалха хьона товар хьахецаш латтар гӀалгӀа я, дӀатӀавахар гӀалгӀа ва, бувцаш бар эрсий мотт. Эрсий мотт ба. Эрсий мотт дика ба, хоза ба. Дувца къамаьл дац, уж мотташ мода яхац аз. ДӀа газель чу Ӏохайча йоккха кхалсаг хул. Базар тӀа йоккха кхалсаг хул. Хоза дац цо, когда цо уж кхы-кхы мотт бувца из йолаелча, кхычахьа, кхыча халкъа юкъе нийсъелча цаӀ дар из. А цо хьабувцаш ба, из мотт Ӏа цунна дӀаийлача, эрсий меттала ялх падеж мара кий. ТӀаккха цу кхалсаго из бувцача хана 16 падеж хов эрсий мотт. ТӀаккха нийса дий из? Из ца бувцаш аьлча, хьа гӀалгӀай мотт бувц, аз повторение яхац. Дуккха моттигаш нийсъелар сона со арахьа лелача хана, бакъда шоана из. Дуккха гӀалгӀа ца кхеташ, вайнаьха саг ца кхеташ, са сайца из гӀалгӀай мотт бувцар-кх аз. ХӀана дар хьа из? Ай, бусалба боацаш, кӀоарга дешаш дий, цхьадоагӀа кӀоарга дешаш. ХӀанз цо юха, ну, цӀавена дукха я, цӀавена вале, хьабувцал из гӀалгӀа. Цо фу дувц хац сона, цхьайолча хана. Оаз кхийна, гаьна воацаш хьалкхийна ва, но гӀалгӀай мотт ха деза. ТӀаккха санна бакълув хьо, санна боккхаш бар культурни мотт хила беза. Ший фу йоах ха деза, ший фу леладу ха деза. МалагӀа илли дӀаала деза. ХӀанз укх тха тоабаш оаха дӀаоалаш дар, цӀена гӀалгӀай мужи дешаш да. Багах бувцам иллеш да-кх? Багах бувцам. ХӀана аьлча, кхалнаха, эггара чӀоагӀа аьлар Ӏа, хӀанз дӀа дешаш а, мукъам язбеш вари, эггара чӀоагӀа мукъам яздари, дешаш яздари халкъ да. Оаха дӀа мел оал халкъ, музыка народная, слова народные. Оаха дӀа мел доагӀаш да, 90% вай гӀалгӀай иллеш да. Вай багах бувцам иллеш даьхе долга тешал деш да-кх тахан шо хьадаьхка, хӀанз оаш бе болаш болх, балха. ХӀанз шоана, шун безам тӀаотте, шун безам бале, оаха цхьа илли аргда. Шун аьттув бале, тхона чӀоагӀа дика хет. Дала оаш дийнача оазаца вай багах бувцам илли да. КӀай даьрий коч яхаш да. Маьре яха езача йоӀо оалаш хинна хьалха 200 шу, 300 шу хинна хьалха яздаь дешаш а мукъам ба из. Хоза хеташ ладувгӀа-кх оаха. къам доацаш, гӀалгӀай мотт боацаш вай ма дусалда, Везан Даьла. ХӀана аьлча, иштта хоза иллеш дӀаала гӀалгӀай метталца, цудухьа ха деза вайна гӀалгӀай мотт хоза болга. Даьла раьза хилва хьона, Даьла раьза, массанена хилва. Муса, вайна ховш да-кх, илли алархой болх дукхагӀа долаш даькъе йоазонхошца бувзам болаш хила беза, къаьстта байтанчашца. Таханарча дийнахьа хӀанз вайна юкъе кхоачам балла йиъ аьнна хетий хьона байташ вай илли даха йиш йолаш? Ӏайхабеча балха дувц, байташ язъеш хьо вий, иллеш даьха, байташ йийхьа язъяьчарна юкъе? Мартазанаькъан Муса ва со, йоазонхо ва со, суртанча ва со. Йоазонхошта юкъе тоаба юкъе водаш ва со, тӀаккха со дукха Ӏаяха чӀоагӀа сел язъе ховш вац, цул дукха язъе ховраш ба, дикагӀа язъе ховраш ба, вайна юкъе юххьанцара язъеш хьабаьхкачарех, вай байначарех Дала гешт долда. Амин. Цар тахан йоккха лар йитай, йоккха тӀехьле йитай, хьалкхувш йоагӀаш йолча тӀехьен. ХӀаьта тахан керда язъечарна юкъе гӀалгӀай меттала дукха язъе болабенна кегий нах тоаба я вай. Цу юкъе мехкарий болх, кегий нах болх, тӀаккха каст-каста вӀашагӀкхеташ цу тоабо къахьег. ХӀаьта тахан Марема, Къурейша, Мадина, Моргиша, цу юкъе дакъа лацаш цар хилча, шоашта ховш дар нийсде йишар, нийсде ала, саго хьаэца деза, хьаькъал долаш, шийна пайдане накъадаргдолаш дола хӀама керте тахан хьоадича, аз хьоадар, аз тхьовра хьаэцаш ховш хила веза саг. ХӀаьта духхьал иллешта аргдолаш, из илли аргдолаш къахьегаш беце а, дукхагӀбараш язъеш ба. ТӀаккха кепа теха, цу тайпара книжкаш хьаарадалийта, хӀанз тахан дукхагӀчар низ кхачац, вӀаштӀехьадалац. Овра Москвера нагахьа санна вайга цига телефон Ӏотеха, уж социальни проекташ, уж культурни оагӀув хьалоаца болча наьха проекташ тахан белгалъяьха, из оагӀув хьалаца беза вай аьлча, гӀарчӀ аьле бӀаргаш дӀатӀакхийтте, из оагӀув хьалайбу. Из ала нагахьа санна цига саг ца хуле, из шоай из хьалайбе безе хац вайчарна. Сога хаьттача, парламентера хьада деза аьнна хет сона из хӀама. ЦаӀ из да, шоллагӀдар, тахан цу дешах дог лозаш ца хилча, тахан директорий бала хилац дукхагӀа болчар. Директораш бала хилац хьехархочун. Из гӀалгӀай мотт хьехаш вола хьехархо вий, цун бала болаш бац уж. КӀоттеха цар сахьат Ӏодаккха йиш йолаш дале, вӀалла цунах уйла ца еш гӀадбаха Ӏодоаккх из сахьат. ТӀаккха из хӀама вай тахан чӀоагӀа белгалдаккха дезаш да, нагахьа санна ший къаман саг веце, цига чу ваха цун гӀулакх дац, ший къаман хӀама хьалаайдергдолаш, ший къаман хӀама дестергдолаш, цу берашка юххьанцара царна хьалдоахаш ца хилча, из цар хьаэца дац. Тхьовра Мадинас къамаьл дувцаш, ший хьийха бераш хьадагадехача, цхьа дог чӀоагӀа кара цун. Цу берий гӀулакх ше хьоадича, иштта хила веза из хьехархо. Ший бераш дагадохкаш, цар дӀаийцача бакъахьа хетташ, къахьегаш хила веза из. Поэт вале, писатель вале, суртанча из вале, кхыдар кхобор цо болх лелабой, тахан хӀанз укхаза вӀашагӀкхийттача тоабано вайна хьабӀаргадайтар, мел беза ба, мел хоза ба, из хьахозаш хилча, из гӀалгӀай мотт лелабе беза из, беза беза из, дӀахьеха беза из, хьаийцийта беза из, хьехархочун оагӀув хьалаца беза, хьехархочун оагӀув. ТӀаккха гӀалгӀай метта дикад хьатӀайоах каста цхьа ши бутт, кхо бутт кхаъ баьлча. Из гӀалгӀай метта дикад хьаеча, цу школашка шоайла иштта вӀашагӀбетталуш, декабристский, эрсий меттала аьлча, кружокаш хьайий пресвечах, да, для отчёта уж мероприятеш чакхйоах. Хьабахка мегаций уж йоазонхой тоаба йолча, хьабаьхка хьал, тхона ер, ер саг везар, вӀаштӀехьдаргдий цар. Баьхкача вӀашагӀкхетар хилча, из гӀалгӀай мотт лелабеш, из тахан, из Ӏабдулхьамид Барахоев вале, кхывар вале, из вагӀа вагӀаш, цо къамаьл хьадувцаш хозагӀа дац из. Муса. Из венначул тӀехьа цӀи яккха герт вай, дийна волча хана вӀалла дагавохац. Муса, еррига школашка дац хьона из Ӏодувцаш? Нийсса ахнел совгӀа школаш я, нийсса ахнел совгӀа школаш я, аз ювцараш. Аз ерригаш ювцац. Хьехархой берригаш бувцац аз. Тахан ер гӀалгӀай куц, себет, оамал хьабӀаргайойташ болча культура болхлой, цар теркалло ца хилча, хьехархочун теркалло ца хилча, вайна уж могаш бар аьнна Ӏовдал хилча, къаман хӀама дезаш ца хилча, хьалкхийна бар аьнна сенна безаш. Юххьанцара малагӀдар хьалха керте латтар, малагӀа хьалха даккха деза ховш хила веза, малагӀа вале хьаким. Лард чӀоагӀа йола езаш да-кх вай? ЧӀоагӀа йола езаш да, лораде дезаш да, ший къаман хӀама лораде деза, теркалде деза, дувца деза. Муса, хьо йоазонхо хиларга хьежжа, цхьа байт ца ешаш дӀавахийта йиш яц? ГӀалгӀай меттала язъяь дукха яц, со волавеннача хана бераш сел чӀоагӀа дехар даь волавалар, се са кхета, ца кхета, хилар тарлу из, тӀаккха сайна язъе ховргда аьнна ца хетташ Ӏийнавар со дукхагӀвар юххьанцара. Нах ца лийнача наькъа тӀа гӀолла хьун юкъе со дӀачугӀоргва. Мицкха заттал мара вац со, гийра йича из ховш со ва. Кера хьалбизза аз са даьккхача, гизгий мазаш гӀетташ зийча, дизза сахьат хьо нах даьккхача, укхаза юхавав со кийча. Гийре, дошоча гӀанах йизай, фаьра хьазилг иле ца йийцай, хьун бар, хьа миска, акха кхор. Гийре, хозчача дунен кор. Гийрен хьо, Ӏало сона бахьан, бӀарга хулаш дар дукха деза. Юхаваха веза сай вахача юрта, хьога сатувсаш ваха са веза. Иштта хоза йийкъа шикъ гӀалгӀай йоазонхочун оаз. Дала аьттув боаккхалба хьа язде гӀолла. Марем, хьо дукхача хана денз вай хьехархошца болх беш хьайоагӀаш ма йий, хьехархой говзал лакхъяра институте болх беш къахьегаш я. Таханарча дийнахьа шоана хьалхашка латтараш малагӀа халонаш я? ХӀанз тхоай балхах а, тхоай хьакъех лаьца. АддагӀа аз эггара хьалха са фу ала безам ба аьлча, вай массане къоастаде дезар фуд, школера дар Ӏилма да. А бахарера мотт бувцараш, из вай бувцаш бола къаман мотт ба. Цу вай къаман меттах фу хиннад хьалха вай даьша бийца вайга хьабеннача меттах фу хиннад, тахан Ӏилмах фу хиннад. Из ши хӀама къоастаде деза аьнна хет сона вай. Вай даьша хоза хьоалчагӀашка боккхий нах Ӏохайше. Цигача кагирхой гулбеннача метте хоза вай меттаца хьехамаш деш хиннад цар. Шийга хаттар ца делча, цу хаттара жоп луш вола саг Ӏовдал ва оалаш хиннад цар. Хаттар денчо мара цӀи а яьккха, цо мара жоп дала деза, цхьа хоза дувцаш хиннад цар. Сиха хий фордах кхийттадац оалаш хиннад, саг сабаре хила веза, сатийна хила веза, уйла еш хила веза, ладувгӀаш хила веза из саг. ТӀаккха юха из саг ладувгӀаш хуле, цунна дукха хӀама хов. Цхьан сагага ла ца а дувгӀаш, массанена хьалхара из дукха лувш хилча, цу сага ваьсса, цхьа даьсса къамаьл цо деш санна хет сона. Иштта тайп-тайпара пхьо боаргаш оал вай царех, ховле довзараш оал, цу тайпара хӀама, дукха хӀама хиннад цу хана вӀашагӀкхийттача метте. Цу метте из эхь-эздел дӀахьокхаш хиннад цар вай кагирхошка. Цига гӀолла да, ше мел дола хӀама вай меттаца ма дий. Ше мел дола хӀама цу вай кагирхошта цу хана, кагийча наха а, мехкарашта а, хӀаране ший никъ а, ше ала дезаш дола дош а, дикка Ӏомабеш а, Мадинас ма аллара, ала дезача кица оалаш. Ӏовдал саг дӀакхетаве, хала да оалаш хиннад цар, вир бада доаккхаш санна. ТӀаккха оалаш дола хӀама чӀоагӀа оалаш хиннад. Школашкара вай хьехархошка даьлча, школашка даьлча, цигара тахан вай федеральный компонент, вай къаман компонент яхаш моттигаш я. Хьалха 40 процент яр вай къаман компонент. ХӀанз дӀаийла оаш 10 процент йисай цох. Цу 10 процентах вай религе хьехаш 2 сахьат дӀаденнад тха. Этик дӀаяьккхай, этик. Масала, хӀанз ийслагӀа класс хьаэц аз, 1 сахьат литература да. Йоккхий произведенеш я, анализ е езаш, дешай маӀан кхетаде дезаш, боагӀаш бола мах бе безаш цу произведенен, из дар дӀадаьлча, уж шаьра деша Ӏомаде деза уж бераш, цкъа дале. ШозлагӀа дале, дувзан къамаьл шаьра деш, вай мотт, гӀалгӀай мотт шаьра беза, вай Ӏилман мотт, вай мотт шаьра беш, из къахьега деза царца. ТӀаккха 1 сахьат да кӀира ийслагӀча классе. Иштта сахьаташ шергара шерга кӀезига луш сахьаташ дӀадаьннад, цкъа дале. Из да. ТӀаккха шоллагӀдар хьехархой кийчъю. Керттера хӀанз сахьаташ я, шоллагӀдар аз къоастадаьр хьехархой кийчъю мишта я тахан. Хьехархой говзал, цар болх, эггара хьалха цар Ӏалашо, тхьовра Къурейшас ма аллара, царна вай Ӏалашо е еза. Царна доагӀаш дола учебникаш а, пособеш а, дошлоргаш а, ше мел дола хӀама дӀалуш. Дошлоргашцара гӀулакх ледара да. Тохкам дошлоргаш доаца вай республика хьакхеллача. Из тохкам дошлоргаш ца хилча, тахан тӀа хьехархошца болх бе хьаенай со. Сога хаттар да юххьанцарча классерча хьехархочо луш. Хьажал, йоах цо, догам яха дош берашца стих ешаш кхетац уж эрсий метта, аьннад аз, йоах, узор аьнна. А йоах аз, тӀаккха эрсий мотт кхетабой цу беро, гӀалгӀай мотт хьехаш беро эрсий мотт дӀахьех. ТӀаккха тохкам из дош лургдац ала йоал со, из тохкаш дола. Из дош тахка хила деза. Из цаӀ да, чӀоагӀа дукха халонаш я. Юххьанцарча классе денз вай Ӏо садикаш берий бешамаш оал из, цу таржама раьза яц со, цу берий бешамашка а денз хьа цига 10 процент я. Тахан цӀагӀара берий бешамашкара хьадоагӀаш берашта цхьа оаз гӀалгӀай метта вай оазаш хӀанз хьаала хац. Цу берашта уж гӀалгӀай метта оазаш хьаала ца хайча, цу хьехархочунна тахан лакхера говзал лохаш къахьега деза цу берашца. ТӀаккха сона фу де деза аьнна хаттар отт вайна массанена хьалхашка, къамаьл-м дукха ма дувций вай. ВӀашагӀ Ӏа яхача тайпара дукха деттанза вай. Аз айса дукха истола гонахьа вӀашагӀкхетаре, конференцешка, эггара хьалха аз къоастаяьр дар, вай республике, уж вай гӀалгӀай метта говзанчаш болаш, керттера редакторий, уж гӀалаташ тоадеш бола нах болаш, эггара хьалха эшаш яр из моттиг яр. Издательство. Издательство. Из йоацаш я. ШоллагӀдар, хӀанз гимназе вай гӀалгӀай метта духхьал из мотт безаш бола нах хьавӀашагӀтеха цигача, цхьа гимназе хилча а, массехк гимназеш я кхыча регионашка. Цу къаман из мотт дегӀабоалабеш а, болх беш а, къахьегаш а, гимназе аьннадар оаха. Из а яц. ДӀахо оаха керттера дар кхы а, хӀанз дешара министерствос юххьанцарча классера денз цхьа тахка-тахка комиссес болх баьчул тӀехьагӀа, е расширенное совещание оал цох эрсий меттала, яьржа. Цигача хила беза правительствера нах, цигача хила беза Миннацера нах, кхычахьара нах, цу меттаца бала мел болаш бола, иштта викалаш бий, хӀана латт ер хьал, хьажал, хӀана да ер хьал тахан? Из хьал иштта дале, мишта тоадергда вай тахан? Фу де деза вай, из хьал тоадергдолаш аьнна, из латташ дац, из цкъа хиннаяц цу тайпара, цу цкъа хиннаяц, сона дагадоагӀача хана денз хьа цу тайпара вӀашагӀкхийтта чиновникаш, викалаш, хӀана да вай ер хӀама? Укх меттацара хьал хӀана да иштта аьнна? Вай хоза къамаьл дийца дӀадахача даьннадац вай. Тахан латташ дола хьал лазар, диагноз оттаяь мара тоадой. Тахан вай долча тайпара латташ дола хьал вай нийса дӀа ца дувце, вай метта хьал тоалургдац. Марем, хӀанз дӀахозаш хургда аьнна хет сона, хӀанз вай деш дола къамаьл вай хьакимашта дӀахаза дезараш да. Дукха-м дийцад оаха, бакъдар аьлча, хаза бокъо я ладувгӀачун. ТӀаккха кӀезига дӀахо вай аргӀанца хьожаргда-кх вай. Даьла раьза хилва. Юха цхьаькха цхьа хаттар лургдар аз хьона. Къурейш, Ӏа къамаьл деш хана аьлар, этика кийчдаь пособи да аьнна. Из нагахьа санна книжка оаш кийчдаь дале, цхьан хана вай ишколашка хьехаш ма дарий из гӀалгӀай Ӏаьдал, Ӏадат хьехаш, этика аьнна цӀи яр-кх из. Юкъе йоалае уйла йолаш хӀама доладаьдий из урок, хургйолаш йий вай? Таро хала езаш я из юкъе доаладе, хӀана аьлча, юххьанца из дӀадолалуча хана оаха хӀанз Марем озамий, оаха баь барт мишта бар аьлча, учебный, образовательный организацешка уклон йолаш, царгахьа лостам болаш, дича бакъахьа да вай ер аьнна, иштта оттадаьдар оаха. ТӀаккха вай дукхагӀа йоккха йола ноахалаш, керда ноахалаш дий хьона, дукхагӀа ма дий, кегий нах арахьа лела, доазол арахьа лела. ТӀаккха массанега из дӀакхоачаргдолаш, просто социума вай мехка, вай халкъа, вай халкъа наха хургда аьнна хеташ, иштта хьадаьд оаха из. Бакъда, тхоашка йолча оагӀорахьара дешара, Ӏилман министерствос оаха сахьаташ хетаргахьа цунна лургда цу предметах. Из дала да оаха, аз кхетачох. Ма хулла дий хьона, школашка из юкъе яггйолаш, из пособи оал цунах, кулгал дешар. ТӀаккха бераш царех пайда эца болаш, къахьегаргда оаха дешар шу долаш хӀаьта. Но из хӀанз кердача, хьахулача кердача шера, дешара шера ара, хьалхе арадала дезар да из, тӀаккха цунга хьежжа дий хьона оаха юххьанца дешар шу долалуча хана сентябрь бетта ма хулла школашка юкъе доаладергда, царех вай хьалкхувча тӀехьенаш пайда эцаргба. Даьла раьза хилва, Къурейш. Тешал гӀулакх, иштта из дӀачакхдаргда аьнна из гӀулакх, из вай мехкахошта чӀоагӀа каст-каста тхо долча хьабаьхкача хьоахадеш дар из, хӀана аьлча, цхьан хана из предмет юкъе хилара чӀоагӀа накъайоалар из гӀалгӀай гӀулакх довзара, из вайна юкъе дӀадоаржадара аьттув хилба шун. Хьажал-Марем, Къурейшас хӀанз аьлар-кх, юххьанцарча классашка кхоачашбала книжкаш дац аьнна. ТӀаккха хьехархоша мишта бе беза царца болх, уж хьаэца, кхыдола учебникаш мо да мичад гӀалгӀай метта книжка? Уж халонаш, бакъдар аьлча, царна ховргда, уж хӀанз хьаарахецацеи, хьехархошка цхьаькха а ца аргдар аз тахан. Цхьаькха а со раьза йоацаш дар фуд, хӀаране ши-ши из ма дий. Хьехархошка учебникашца болх байт, царга къахьегийт, цигача деррига хӀама хьехархошка шоашка дайт, берашка дӀа а хьехархошка хьехийт, учебникашка хьехархошка оттадайт. Цу меттаца мел дувзаденна хӀама, цу хьехархочун хьа мел де дезаш дола хӀама хьехархочунга дайт. ТӀаккха юха Ӏилман институт ма йий вай, из дешара министерства кулгал деш ма йий вайна. Цигача цу метте дарс къоастаяь. Цу метте кулгал деш, методика язъеш Ӏилманхой хила безар цу меттига. Шуца бувзам бац цар мара хӀанз. Цхьаккха цу, хӀанз тха цига цхьа вӀашагӀкхийтта из совет хилар мара кхы хӀама дац тха. Стандарташ яхаш моттиг я, цу метте массанахьа оалаш дола дешаш университетеи, Ӏилман институтеи, ший мел йола моттигашка мел долаш дола, меттаца мел дувзаденна дола хӀама стандарт аьнна вай, хьалхарча наьха стандарт яр вай, хӀанз шоллагӀча наьха стандарташ я аьнна, дагара бодаш болх ба. Аз цу хьакъехьа хьехархошца, сай доалахьа болх бе безача хьехархошца къахьег аз цу хьакъехьа лаьца. Уж стандарташ фуд аьлча, хӀанз Ӏа тхьовра дувцаш дар дий? Нийса, массане цхьатарра из дергдолаш, дӀанийсде яхар да уж стандарташ. Цхьан боарамах. БоарамагӀеи, хӀара дош дагахьа санна хьадагадеха дале, чакхдаккха дезар вай Ӏилман институте из. Эшаш да цу тайпара дош, эшаш дац. Иштта ба из болх, иштта хила беза аьнна хет сона. Даьла раьза хилва. ХӀанз вай болх дӀахо дӀахьош, юха цхьаькха цхьан сюжетага хьожаргда вай. Вай наьна мотт бувцаш хала ба. ХӀанз из грамматика родного языка хьо ӀотӀахьежача, къайи, къайи, алапаш хала дац берашта хьаала. ТӀаккха шоашта аттагӀа долча тайпара хьаоал цар. ХӀанз медвежонок фу я аьлча, чайтарг аьнна хац царна. Медвежонок оалаш аттагӀа я царна. Цхьоагал кӀориг фу я аьлча, цхьоагал кӀориг оалачул лисёнок аттагӀа да царна. Хьабувцаш бола мотт дӀа телевизорга кхаьчача, аттагӀа хилар да царна. Вот шоашта аттагӀа дар хьадувц цар. ТӀаккха аттагӀа дар хьадувцаш вожухтекш. ХӀанз вай мехкахоша йоах, вай мотт лебеш хала да, шоашта аттагӀа дар лох цар. Чайтарг ала хала да йоах, цул хозагӀа дош да мичад, хоза дош ма дий из дӀаоалаш. Нагахьа санна хала дар дӀа а тотташ, аттагӀа дар вай хьаэце, фу хургда хьогӀ вай? Бокъо йий вай иштта дӀадаха? Цу тайпара хаттар отта йиш яц хьахеташ гӀалгӀашта юкъе. Дош лургда-кх вай хӀанз гӀалгӀай метта хьехархошта. Са Ведажнаькъан я, аз да Хосбот Марем. Хьехархо я со Пхьилекъонгий-Юртара номер 2 йолча школа. АттагӀа дар леладеш хилча, ваха атта ма дий. Из эздел леладеш вола саг, цхьацца халонаш хул-кх цу сага хьалхашка латташ. А тхьовра вай дийцар, или хоза аьлар, мехкарий аьлар, вай аьлар, оаха Ӏомабаь ба-кх уж. Оаха Ӏомабаь бийций уж? Царна из гӀалгӀай мотт Ӏомабаьр тхо дийций? Курлаш йиш йолаш. Курлаш йоалар со кӀезига. Ӏом оаш баьб, багах бувцам дӀаязбаьраш вай ба. Вайнаьха мотт хоза ба. Вай хоза ба, дика ба, бувца беза яхад, пайда мичад из. Сога хаьттача тахан иштта уйла яьр со деша, юха цу бераша дукхагӀа дешари, цу книжкашца цар хьоашал леладори, из деррига хьаькъал дар-кх аьнна хет сона. Дешаш дӀаволалуча хана хала хул из, тӀаккха дӀахьакхашта воал аз сай берашка, оал, дийнахьа ах сахьата мукъагӀа из книжка оаш дешари, цхьан бетта ха йилла, тӀаккха хургдар шоана, мел масал атта дешалургдар шоана из, и оаш дийшар хьалоацаргдар оаш цун чулоацам маӀан. Уйла езаш хул-кх царна из мотт бийзийта а, бовзийта а, бакъдар аьлча, мерза ба, хьаьна ба, иштта из дӀабувца, царна бийзабалийта дукха хӀамаш леладу оаха школе. Масала? ТӀаккха, масала, цхьацца тхоай йоазонхо тахкаваьлча, цун вахарера дог тохадалийташ дола хӀамаш белгалду оаха. Из цу моча хӀама тӀехьа царна из вицлургвоацаш. ТӀаккха цхьацца сценкаш оттаю оаха. Цун дувцара, роман из дале, юкъера дакъа хьалаьце. Тха школе харцлуйтаргьяц со, Муса каст-каста хьаьша ва тха школе воагӀаш, чӀоагӀа бераш сакъердалу, из вийча, цо хоза къамаьл де, иштта моттигаш вӀашагӀкхетараш хул тха, хӀана дий, Муса? Муса ма вехац оаш. Муса, хӀанз духьал воландаь яха аз. ХӀанз тахан вайца боацараш а хиннаб тха школе дукха. Да, уж бувзамаш хиннад тха йоазонхошца. Тха юрт ма йий бӀарчча йоазонхой топ. Кхуврча ба. Хап, хӀанз керда баьннараш, хӀанз цхьа седкъилг ба тха, аз айса хьийха йиӀиг из Наврузнаькъан Макка. Ӏа хьийхандаь ба из седкъилг? Сона Дала хьаваьр дика ба хьона. Да, цунах доаккхал де эхь да, бакъда ший хеставеш вагӀар-м хоза доацаш хӀама дий. Иштта шийна Дала хьаденна хьаькъал саго кӀезиг-кӀезига дӀановкъаваьккхача, новкъостал ма хулий цунах. Вай мотт хоза хиларе, шеко яц. Шеко яц. Дала аьттув боаккхалба шун шоай ишколе седкъий кхийде. Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва. Лиза, хӀанз вай хьоахадаьчох хьона фу хет, хьо хьийхархо ма йий, ишколе ца довзаш йола дешашцара болх дӀакхухьий оаш хӀанз, лисёнок, чайтёнок яхаш, что ты мотт дешаш. Из хьахеташ юххьанцара классашка Ӏомаде дезаш, ха дезаш дешаш ма дий уж. Со Ужахьнаькъан Жабраил Лиза я, Магасерча лицее хьийхархо. Тахан эггара хьалхагӀа, эггара хьона чӀоагӀа бехк тӀабохийт хьийхархошта. Эггара йистегӀа латташ вола саг ва хьийхархо, хӀана аьлча лакхера министерство, управлени, директораш, администраци, тӀаккха эггара кӀал воагӀаш ва из миска хьийхархо. Сона, бакъдар аьлча, се хьийхархо я аьнна яхац аз, цхьа къа хет цу хьийхархочох. ХӀана аьлча, да, кхыйола вай, хьаэций вай УМК оалий цох программаш. БӀарчча шиъ, кхоъ, массайтта тайпара уж новкъосталаш да цу хьийхархочоа. А вай гӀалгӀай мотт из цу хӀаманах чӀоагӀа ладарло йоаллаш я вайна. ТӀаккха юххьанцара классашка бераш хьачудаьхкача, 30, 35 бер хуле, цу юкъера пхиъ бер хилац хьона из мотт хьабувца ховш. Ӏа дӀаяхар кхетадеш, Ӏа фу дувц ховш. ТӀаккха 35 бера, 30 бера пхи бер яхарг из чӀоагӀа кӀезига нах, кӀезига нах беций. ТӀаккха цу хьехархочун, из къона хьехархо яле геттара хала ма дий цунна. ТӀаккха кӀезига ха яха хьо хилча, хьай говзал, хьай начӀал, хьай мел дола хӀама хьа ура оттаде, цу берашта дӀахьеха. Но цхьа хӀама да, нагахьа санна хьона бераш дезаш ца хуле, цунах болх хургбац. Из цаӀ да. ШоллагӀдар, нагахьа санна цу бера из ше хьехаш вола хьехархо веза ца лой, цун мотт везалургбац, цун из предмет езалургьяц, е цо дешаргдац. ХӀана аьлча эггара хьалха, хьалха вай деша багӀачарна ховргда из, эггара хьалха цу хьехархочун сибат, цун амат дий, из чӀоагӀа терко еш дар хьалха. Из дӀачувахар, цунна тӀаювха хӀама, цо дӀаоалаш дола дош, кхыметтел цун лишний цхьаккха хӀама хила йиш йолаш воацаш, хӀана аьлча берий кхы-кхыйола уйла хургйоацаш, эггара хьалха хоза хила веза хьо. Ӏа дӀадувцаш дола къамаьл хоза, кӀаьда, беркате хила деза. ХӀаьта яхаш хьо тӀа а чувахаш, хӀана хац хьона яхаш, Ӏа цӀогӀа хьекхаш хилча, бер юхе дисар Ӏа таӀа из. ТӀаккха из эггара хьалха да. ШоллагӀдар, шоай цӀагӀара хӀанз юха кердадоаккхаш ма дий аз ер, кердадоаккхе, эггара хьалха шоай цӀагӀара уж мел долаш дола дешаш ха а ховш, кӀеззига мукъагӀа цу берий вай дӀадувцаш бола мотт кхетабеш уж ца хуле, цар лисёнок а да, медвежонок а да, хӀана аьлча хьадаггара цар сакхетам кӀоаргабеш, цар сакхетама новкъостал деш, телевизоре «Карусель» яха канал е, вож канал е, цу чу хьа мел хьокхар, из царна чу ийна царна из. Уж дешаш хӀанз вай дийцача чайтонг, цогалг, борз, кхыдола вай оакхарий, вай хьунашка хьалха вай дай бахача хана оакхарий хиннад дукха. ТӀаккха цу массадолча оакхарий цӀераш йолаш я, уж дӀаязъяь я, цу уж дош лоргит йолаш я. ХӀанз кердадаьнна, кхы кердадаьнна оакхарий, дийнаташ да мичад вайна. А хьалха мел хинна дийнатий цӀераш йолаш хиннай, уж йолаш я, хьехархоша царца пайда эца беза, цар эца пайда. Тахан хьехархочо болх бац аьлча, сона чӀоагӀа новкъа хул, хӀана аьлча болх оаха уж мишта бу, оаха хьега къа е тхона ховш да. Дала аьттув боаккхалба вай массане а. Даьла раьза хилва. Вай тахан, Лиза, бехк, хьатӀа дӀатӀа бехк аьнна гулденна дац, вай массане кхета ма дой мотт къаман ганз йолга. ТӀаккха из ганз лораца еча хулаш яц из тахан хьехархой, Ӏилманхой, йоазонхой, укх мехка мел бахаш болча наха кхетаде дезаш дола хӀама да из. Цхьабола даьшта-ноаношта хет, аз ишколе бер дӀадахийтад, Ӏам хӀама дац цар, цар декхар да из Ӏомабе гӀалгӀай мотт, царна безам совбаккха безар уж ба. Нагахьа санна цар шоай цӀагӀа дезала юкъе шера цкъа ши-кхо дош гӀалгӀай метта ца оале, ховргдий царна из бувца? Ховргдац, хьехархочун низ дӀакхоачаргбац, 50, 50 бер классе хилча, хӀаьта а кхоачаргдац. Вай мотт боаржабеш, вай мотт цӀенагӀа бувцаргболаш къахьегаш, дика къовсаре къахьегаш я аьнна хет сона вай мехкара цхьацца йола театраш. Цар шоай болх мел бехктокхаме бу, хӀанз вайна вай сийлахьа артисто дувцаргда-кх. Дош хьона да-кх, Рая. Со Зайтнаькъан Исраила Рукъет я, Рая оал. Халкъа вай къаман театре болхло я. Сона дукха дувц, хоза дувц Маремас, Мадинас, Къурейшас яхар, яццалца царга ла а дугӀаш, царга из хьадувца-дувцаш, ягӀа чам болаш я со. ХӀана аьлча, иштта кӀоарга къахьегаш, из тахка гӀерташ бола нах бий, из мотт ховш болча наха дувцаре, дӀа кӀезига-дукха мотт Ӏомабаь, вайна юкъе лела мотт оал вай, алаций, из Ӏомабаь бувцаш бола моттиг, тайп-тайпара ма хулий уж. ТӀаккха вайнаьха метташ хиннад, сардаме мотт оал, ловца мотт оал, йоагӀача-йодача ловца боаккхаш мотт хиннаб, ирча мотт оал, бежӀучун мотт оал, алаций, дукха хӀамаш ма хиннадий вай меттаца доагӀаш, ший-ший никъ болаш хӀамаш хиннад. Аз хӀана ях аьлча, дӀа Ӏусманас, Мусас ма аьларий, сцена тӀара из мо мотт дӀай-хьай бала беза из. МалагӀа дош ала йиш я, малагӀа дош ала ца дезаш юхадаккха деза, малагӀа дош цун когаметта дӀаоттаде деза аьнна. ТӀаккха тхоай театре оаха болх беш хилча, оаха классически пьесаш ма оттайой, уж а таржам беш гӀалгӀай меттала йоах. Цу писателашца, поэташца массаза бувзам лелабу. Лелабар доацаш, царца цхьана хьа а бехаш, къа а хьег, хьа пьесаш ма йий оаха оттаяь театре. Сона фу хилча бакъахьа хет аьлча, цу вай берий бешамашка, хӀанз дукха къона уж телевидене болх баь журналисташ болаш, арахьа лелаш кегий нах, мехкарий ба вай, уж зӀамига мультикаш, цар гӀалгӀай меттала доахаш уж, таржам деш, уж хьахьокхаш, уж, из болх бе болабаь. ТӀаккха оаш бе ма бирий из болх. Уж мультикаш цу берий бешамашка, интернет йоацаш цхьа моттиг яц, компьютер йоацаш, телевизор йоацаш цхьа моттиг яц, йий вай. Уж берий бешамашка, уж вай кинош зӀамига бераш, зӀамига дараш, боккхийчарна доккхагӀа дараш, цар ханага хьежжа вай уж хьахьокхаторий, из мотт Ӏобужаргбар. Вай мотт тахан моллагӀа илли доаккхаш хилча, эггара хьалха из илли, уж дешаш эггара хьалха хьалергача Ӏочудувца дезий уж? Деза. ТӀаккха уйла ю Ӏа царна. Мишта оал, на слух оал цар. Эггара хьалха иштта хила деза, моллагӀа дола дош а. ТӀаккха цар оалаш дола илли хьо ладувгӀа елача, цхьавола дешаш кхетадеш да, цхьадараш вай къонача мехкараш, кегийча наха кхета ца деш да. ДукхагӀбараш хӀанз сай, аз ала дезача, сай яха бола ма бий вайна, уж дешаш харцахьа хет сона. Цудухьа йоах аз, цу зӀамига уж бераш дӀаухача меттера дӀадоладенна, тӀаккха ишколе хьехархой шоай къахьега гӀерт. Цхьаькха цаӀ да, цу хьехархой гӀалгӀай меттала кӀезига сахьаташ да аьлча, са юхьмараш сайна гуш санна эхь хет сона. Харцахьа да шоана из. Аз цхьа хӀама дувцаргда шоана, Москвера наӀарга баьхкар сона, къона боккхий боацаш, марсесаг ши бер доаладеш, кӀаьнк кӀиӀиг доаладеш. 10 шуй, 12 шуй даьнна, е 10 шуй, 14 шу даьнна бераш дар уж. Аз яха йоаккхаш, гӀалгӀай мотт хьеха балара Ӏа укхунна, цхьан шин бетта цӀагӀа да тхо, аьлар, укх берашта Ӏомабу балара Ӏа, аьнна, баьхкар уж. Цецъяьлар со. Оаха аьлар, хӀанз мишта лу вай репетиторашта, 50 тум, 100 тум тера дар аьлар, цхьа 2 сахьат Ӏодоаккхаш хана Ӏомабуре. Ер хана бицбалар кхер тхо аьлар, тхо болх арахьа да аьлар. ТӀаккха цигача эрсий нах ба, английски мотт ба, кхыдар ба, гӀалгӀай мотт бац аьлар. Тхона тхоашта дика хац аьлар, хана дӀахьеха, Ӏохьехадалар. Цецваьнна, ай, ахча-м шугара дера эца дацар аз, аьлар аз, Дала аьннадале, Дала мукъалахь укх берашта хьехаргда аз, аьнна. Хьехар Сафат, со хьехархо яц, сайна ховча бесса, хӀанз уж вай бейташ, вай фаьлгаш, кицаш, дувцараш царна дезадалийта, из хӀама хьийхар аз. Вай воашош из мотт беза ца болтой цу берашта, берий бехк бац шоана. Тахан дукха ахча телаш репетитораш оттабу вай английски мотт хьеха яхаш. Математика хьеха, хими хьеха, тха лораш хила беза, тха английски мотт ховш хила деза яхаш. Ай, эггара хьалха гӀалгӀай хила дезаций вай? Цу тӀара хьадоагӀаций из, цу тӀара хьадоагӀаций массадола хӀама. Сона тха балха ба цхьабола кагий нах, мехкарий хул, ай, аттагӀа ала мегий е дош яхаш. ТӀаккха сона чӀоагӀа новкъа хул из. Вай мотт дӀабувцаш, ер дӀахьехаш ма дий вай, оал аз, мишта аргда вай ер аттагӀа аьнна. Вай ер аттагӀа оале, дӀа ишколе ер аттагӀа оале, ара хӀаьтегӀа-ваьтегӀа атта аргда ма дий дош. ХӀана бувц беза тӀаккха? ТӀаккха хьан Ӏомабергба, хьан дӀабувцаргба вай ер аьнна. Тха тхоай аргӀа ма йий, тха декхар да из гӀалгӀай меттала уж пьесаш дӀахьокха. Вайна юкъе дукхагӀа дола дешаш дувцац. Мангал бувцац, е марс бувцац, е гӀадамаш дувцац, дувций? Вайна юкъе лела мотт мара, хӀа, вайна юкъе бувцаш бола лела мотт мара дӀахазац цу берашта. ТӀаккха дукхагӀа бола къона дезал ма бий, гӀазкхий бар мара мотт ца бувцаш. Дукха, дукха, дукха бераш тӀехьадаьккхе, газели чу кхалсаг, маӀасаг хьачудаьлча, гӀазкхий меттала мара дош алац цар царга. Эдик-Сейдик-м хӀаьтегӀа мичай вай автобуса чу, газели чу даьннадар аьнна. Из хӀама дӀадаьннад вай, цу хӀамана терко е езаш санна хет сона. Тха а декхар да из, писателий декхар да из, байташ язъечар декхар да. Поэташка, писателашка аргдар аз, уж кӀоарга дешаш дий, царца цхьана иллеш яздоре цар. Хьа дийна дергдолаш уж. Дийна лургболаш. Не, да, ала. Ховргда царна, таржам бергба. Вай институт, научно-исследовательский институт, Ӏилма тохкама институт алаций цох? Цун декхар да е мотт метта боалабе е, дегӀа боалабе е, ер къаман мотт хьалха лелабаьча беса, кӀоаргбаь дӀабахийта. Да, кӀоаргалли, правилаши, доккхий хӀамаши юкъе кхухьа оаха юха, доккхий хӀамаш-м дезацар вайна. Е дӀабувцаш бола мотт цар метта боалаборе, ИбрахӀим вар Дахкилгов, Дала гешт долда цунна. Кхы дукха бараш бар, е мотт тахка нах бецарий вай, Муса, дукха бар. Цар бувцаш хилча, цар техкача меттала дӀахо вай дукха гаьна ца даьлча санна хет сона. Рая, деррига дукха цу Ӏилма тохкама института дӀатӀабилла Ӏоховш йиш йий хьогӀ вайга? Яц, яц, аз ма яхий, тхоайгара, тхоай гӀалаташ ма дий аз дувцараш, хӀана аьлча, оаха къахьег цу гӀулакха, цар къахьегий, хӀанз укхаза багӀаш ахар яьннар чӀоагӀа хоза хийтар сона, цудухьа ях ахар къахьегаш, тохкаш, из доккха хӀама хеташ я со. Из доккха хӀама да а да вай къаман. ХӀана аьлча, кӀезига ба илли алархой, кӀезига ба вай культура болхлой, кӀезига мара боацараш лелабе магац вайна, вӀаштӀехьа далац вай. Цар эрсий меттала стимул оал-кх, чам оал-кх вайнаьха Ӏаьдалах, да? Чам хургбар. ХӀа, цар баь болх, царна сийлен грамота, сийлен звани, российски, ахча-м аз дувца мича дувц, Осман, из ахча хьахьокх сога. Аз дувца дувцац. КӀезига дукха терко йоре, терко е ма гӀерт вай. Дукха хӀама да вай хьалха даьккха: здравоохранени я, образовани я оал, спорт я оал, из деррига дика хет сона. Эггара хьалха цхьа шу дий, гӀалгӀай метта шу аьнна, цхьа шу дий къоастадаь вай мехка. Вошош. Вошош. Вай паччахьо, вай правительствос гӀалгӀай метта шу да ер аьнна, из дӀачӀоагӀдаь, духхьал цу шера даь, ахча хьахийца цу хӀамана къахьегаре, из гӀулакх дӀахо кӀезига дукха цу меттара дӀадолалуш санна хетар сона. Тхо тӀехьа да-кх цу Ӏодувцача деша, Рая. Дала аьттув боаккхалба. Дала аьттув боаккхалба вай массане. Тахан вайна юкъе гӀалгӀай мотт бувцаш ба, бувца безаш ба, хьахеташ, дукха бӀаьшерашка бувцаргба аьнна хет сона. Ӏилма-тохкама институт ший аргӀа таханарча дийнахьа къахьегаш я вай мотт дегӀабоалабе гӀерташ. Бакъда масса болча наха дезача тайпара цар вӀаштӀехьадалац, вай гӀалаташ корадоагӀа аьнна, Царна дӀатӀабаха, е метте укх тайпара гӀалат да шун, ер хьатоаде хьажа дезар шо аьнна дӀаоалаш вай дац, къайлаза вай уж къамаьлаш дувце. ХӀаьта цул совнагӀа цу Ӏилма-тохкама института балхаш дукха да, къаьстта багах бувцамца. ХӀанз дошал дар-кх аз, малагӀча хьале да из гӀулакх, таханарча дийнахьа фу деш да шо Ӏилма-тохкама института болхлой? Со Къоастой Ӏашат я, Оахаргнаькъан ЧагӀа цӀерагӀа йолча Ӏилма-тохкама болхло я со, багах фольклор и литература отдел. Тха Ӏилма-тохкама, Ӏилманхоша тха институтера фольклор дӀаязбеш, из гулбеш, багах бувцам дӀаязбеш, гулбеш дукха болх баьб, товр хьаваь, Дахкильгов Ибрагим Абдурахмановича, цо оттаяь, цо дӀаязъяь «Антология ингушского фольклора» яхаш 10 том йолга ховш ма дий массанена. Цу тӀа гулдаь дукха вай багах бувцама жовхӀараш я. Вай массанена вовзаш ва Мальсагов Дахи Дошлакъас, багах бувцам дӀаязбара, тохкара цо боккха пайда баьннилга ховш ма дий цу сагах. Цо массаза яхад, ший мотт бовза, из беза, безам болчо эггара хьалха цун багах бувцам ха деза. Цу багах бувцама чам хила беза. Тахан из багах бувцам къаьстта со шира дувцараш гулдеш, дӀаяздеш я. Аз Ӏилма-тохкама институте балха ала яьннача денз царна боккхий нах болча ухаш дукха шира дувцараш гулдаьд, иллеш гулдаьд. Цхьабакъда оаха из дӀаязбар, оаха уж книжкаш арахецар, фу пайда ба из вай берашта, вай ишколашта берашта из деша ховш ца хилча? Сога хаьттача, вай хьакхувш боагӀаш мел ба, вай тӀехье, вай бераш из мотт деша ца харал совгӀа, из бувца ховш бац. Со ишколашка, хов сона из мишта латт из хьал, бахьан малагӀа хет хьона тӀаккха? ЦӀагӀара хьадоагӀаш да аьнна хет сона из. ЦӀагӀа даьш-ноанош цу шоай дезала, цу шоай метта чам Ӏочубуллац. Тха института болхлоша гӀалгӀай грамматика оттадаьд, дошлоргаш да яздаь. Грамматика, цох хьехархоша ишколашкара боккха пайда эца ба аьнна хет сона. ХӀанз хье багах бувцам язбеш, гулбеш я аьлар-кх Ӏа, дӀаийлача вай багах бувцам дуккхача вай Ӏилманхоша гулбаь, язбаь болаш ба. ХӀанз вай вийцача, ца хезача вай Ӏилманхочо Дахкилгнаькъан ИбрахӀима, цо куьглдеш оаш Ӏилма-тохкама институте хьаарахийца 10 книжках латташ антологи ма дий багах бувцам. Тахан тӀехьа дӀаязданза хӀамаш да-кх вай, уж дувцараш, шира дувцараш дале, фаьлгаш дале. Тахан тӀехьа дӀаязде хӀамаш да, хӀана аьлча тха болхлоша хӀара шера ший къаьстта ший дӀачуяла езаш плане, из именно духхьал из багах бувцам хьагулбаь дӀачубала безаш да тхо. Тхо тахан лела вай юрташка, вай къоаношка уж багах бувцам цар гулдеш. Царна хьо, царга ладувгӀе, цар дукха да хьадувца хӀамаш. Уж дерригаш оаха дӀаязду, тхоай низ ма кхоачча гулду. И мотт Ӏомабе безам болаш саг царга ладувгӀе боккха пайда ба аьнна хет сона цу къоаношка, цу книжкашта тӀара. Дала аьттув боаккхалба шоай болх алсам баккха. Со ГӀондалой Юнус Заира я, ялхлагӀча школа хьехархо я со гӀалгӀай метте, литературе, иштта Ӏилма-тохкама института этнографи отдела болхло я со. Аз болх бу Ӏилма-тохкама институте. ХӀанз болх дӀаболабеш я со вай гӀалгӀай юртбоахама, юртбоахама гӀирс цӀераш дӀаязъергйолаш я со. Вай мотт бицлургбоацаш, вай метта из тайп-тайпара уж къаьнара дешаш юха вайна дагадохаргдолаш, уж дезачоа, вай метта болхлошта, истори болхлошта, студенташта, хьехархошта, мичча хана наха из дош дезача хана хьакорадергдолаш, из деррига уж дешаш хьагулдаь, из цу тӀа гӀолла да, цу тема тӀа гӀолла да болх бе болаш я со. ХӀаьта школашка, ишколашка тахан хьал дувцаш да вай, ишколашка болаш бола гӀалгӀай метта хьал. Тахан ишколашка дешаш дола берий метта хьал ледара латт бувцаш бола метте. Тахан гойтама гӀирс хьалха хьежачунга, хьалха хинначунга хьежача, дукхагӀа ба гойтама гӀирс ба, тайп-тайпара пособеш да, говзал лакхера институташ тахан болх беш я, дешара министерстваш тахан болх беш я, Ӏилма-тохкама институт тахан болх беш я, тайп-тайпара йоазош да арадоалаш, цхьабакъда цунца пайда эцаш, тахан сога хаьттача дукха бац. Хьехархой дукха бац. Со се я тахан хьехархо. Деша ягӀай, со деша ягӀача хана геттара кӀезига дар уж йоазонаш. Тахан йоазонаш дукха да, цхьабакъдар аьлча, дукха бац цох пайда эцаш тахан. Цул тӀехьагӀа 40 минута из урок йистеяьлча, уроках-м ший хьехархочо дӀа ма хьехий из урок. Ший хила езача тайпара, ший меттах дог лазаш лерттӀа хьехархочо из урок ший хила езача тайпара дӀахьу. Тахан новкъостал деш, говза лакхера болхлой ба вайна тахан хьехархошта новкъостал деш. Цу тӀа гӀолла да тахан хатта йиш йолаш да из хӀама. Укхаза мел болчар, йоазонхоша а, хьехархоша а, тайп-тайпара Ӏилман болхлоша а алара, цар ма аллара, тахан мотт вай ца бувцарах цӀагӀа, из ба тахан бехк массане а. Вай мотт хоза ба, бакъдар аьлча, цӀена ба. Эхь-эзделца ба из бувцаш хилча. Тахан даьша-ноаноша из ца бийцача берашта ховргдац из. Хьехархоша ший урока тӀа из урока дӀахьеха ба из мотт тахан. ЧӀоагӀа дехар дар са, цӀагӀа бувца из. Сайгара дӀайолаенна тахан из дӀадоладе дезаш я со а, кхы хьехархой а, иштта даьй-ноаной а. Дала аьттув боаккхалба шун, Везан Даьла, массане а. Даьла раьза хилва. ХӀанз вай къамаьл дӀахо хьожаш, юха а сюжетага хьожаргда вай. Малав из гӀийла велхаш вагӀар? Фу даьд хьона, ва хоза йиӀиг? Ца йилхача йоалае со, ва къахетаме зе, вошилг лораваь вац аз. ДӀавихьав аз къизача гӀоргӀажаш, мичара вахаргва хац сона из. Аз новкъостал дергда хьона, Машик, сагот ма де, никъ дӀахьокхаргба хьога, хьайоалае сона тӀехьа. Са дего хьахьекхачох, тахан цхьаннега дика хьал хургдац. Ва цӀераг ала баьле лотале, доссадагийта кӀур ца беш, яй хьо а нийсса хьаотт. ХӀанз укх чу вай къамаьл деш хьоахадаьр-кх, вай мотт дегӀабоалабеш, из вай берашта юкъе боаржабеш, дика хургдар-кх берий кинош хилча аьнна. Из декхар шийна хьалхашка оттадаь, Наьсарерча 15-ча ишкола кулгалхочо хьайолаяь проектера эрсий метта даьха хинна уж, наха дезаданна тӀаийца хинна мультфильмаш таржам деш, вай берашта довзийтаргдолаш. Уж оазаш дӀаязъяьраш цу ишкола хьехархой ба, иштта къона дешархой ба, кхы арахьара хьатӀаийца кхыбола говзанчаш ба. Цу тайпара болх эша аьнна хетий шоана, малагӀа пайда баргба хӀанз вай берий кинош дӀаяздеш, вай мехка уж доаржадеча, хӀана аьлча, къайле мичай таханарча дийнахьа вай юххьанцара кхоачаш мотт Ӏомабалалехьа, бер телефон бе а деле, хьабе а еле, цу интернета чу Ӏочудала тӀехьа ховш да вай бер. ТӀаккха интернета чу дукхагӀа хьежараш, къаьстта бераш хьежараш, уж берий мультфильмаш да. Фу дича бакъахьа да вай, мел лоархӀам ба цу тайпара болх вай ишколашка дӀабихьача? Шоана да-кх дош, хьехархой. ХӀанз вай этта латта хьал гӀалгӀай мотт хьехар, литература хьехаре. Вай хиннача хьалага хьежача, вай геттара гаьна даьннад. ХӀана аьлча, хьалха, эггара хьалха вай республика хьахиннача хана хинна хьал е, хӀанз хьалха хьал е, гаьна да шоайла. ХӀана аьлча, хӀанз хьеха методичкаш арахийцад. ХӀанз уж мо фаьлгаш а таржамаш даьд, дукха белхаш даьд вай Ӏилманхоша. Царна баркал ца аьлча валац, цар баьр чӀоагӀа болх ба. Эггара хьалха хала да из, эггара хьалха юхьиг лелаечарна. Эггара хьалха методичка арадаккха хала да. Эггара хьалхара из фаьлг таржам де хала да. Эггара хьалха из, хьалха лелаечарна баркал ала безам бар са. Вай произведенеш еш, вай йоазонхой дукха беза, вай иллешка ладувгӀа. ДӀахо. Иштта ба-кх вай хьал. Баркал. Дала аьттув боаккхалба шун, иштта чакхдала. Со Видажнаькъан Салман яхе, Буро-КӀалара номер 1 йолча школа хьехархо я со. ГӀалгӀай мотт хьехаш я со цу чу, гӀалгӀай мотт, литература. ХӀанз вай хьажа сюжета чу, школе болхлоша баьд ма яхий аз. Школе болхлоша из даьдале дика даьд из. ХӀана аьлча, уж е артисташ бац, е артистал е хьийха бац, бий? Бац. Цудухьа уж болхлой, школера болхлой ба аьнна, уж аьлча, хӀанз уж сона дика из даьш санна хет, хӀана аьлча хьона дӀа из Баба Яга йий из, фоло вай цох. ХӀа, из цунна оаз а хоза из даьд цар. Йиъ гез ялхаш хоза вӀаштӀехьадаьннад цунна из ала. Ер зе йий, цун къамаьл хоза хийтар сона, доагӀаш санна, цо доагӀаш санна цо дийца. ТӀаккха из ераш хьехархой бий, уж цхьа даькъе хьона, уж артисташ хила безаш ма бий. Артисташ ма бий уж, литература хьехаш вар хӀаьта ветта ма вий, ма хила везий, кӀезиг-дукха хинна. Из, да, из доаллаш хила веза. ХӀаа, из хӀама доаллаш хила веза, из доаллаш из веце, цо дӀахьалхадаьккха, цо дӀахьехаш латташ йола из литературни я, из произведени йий, из беро дика кхетаргьяц, е цун дег чу ийшаргьяц, е цу чу дувцаш дар хьона, е цхьаккха тайпара хьона цун цо хьона уйла ергьяц. Бераш цу мо чу хӀамашка хьежача хана, мел дика хьаэца да, цу фаьлгашка хьежаш ма бий из бераш, вай зӀамига бер хьона, вай ноаной гӀадбахе хьона, цу юхе из бер Ӏайран Ӏо а хоадий, сарралца хьона, из диза, да вообще из долаш дий аьнна хьачухьежац со из да-нана. Из цунга хьайистхулаш деце, из делхаш деце, цунгара хӀама из дӀадехаш деце, вай бер хьона дӀаьхаш денна, цу иштта дагӀаш да, дӀаалча, из нийса мича хов сона зомби а хиле. Хийла ший дийнахьа лелача хана, ший цу дайнача кино чура хӀамаш леладеш бераш дайнад цо. Хулий, из ловза деш лелаш бераш дайнад цо. Наьнацара доагӀа къамаьл, даьцара дар, ший мо доагӀа, нийсархошцара дар дӀадаьннад вай зӀамига берий. Вай ноанош иштта дита да-кх шоаш долча аттала. ЗӀамига ноаной ях аз, вай къона ноаной бий уж база бувцаш. Телефон дера лу цар цунга. Цар могашалона уйла ец цар из дӀалуча хана. Цу берий могашалона уйла ец цар. Эггара хьалха ханаш йолча хана ший дезал кхебе мукъам хиннаб вай ноаной. Ларда кхебе безача тайпара. Хам беций? Хам лаха езаш ма мукъа бале беций? ХӀа, дунен довзийта, дуне дикадар хайта, харцахьадар хайта, эггара хьалха дӀахьалтаккха дезар да-нана деций? Уж ма бий бера хьона, эггара хьалха хьона царна, цар теша-тешаш хӀама хьатӀаэцаш вар ший да-нана деций? Ераш ага иллеш аз дешача хана, кӀезига артистал доаллаш ма йий со. Вот. Из ага илли аз дӀалу-кх царна берашта. Ӏо ца дешаш. Алло, балло, ва, ти, ти, яхаш, иштта Ӏодеш аз царна. Иштта шоана дийша дий, ях аз, шоана хьай даь-нанас, хьай даь-дас, хьо вийсна Ӏовужача хана аьнна, е дийнахьа аьнна, дийцадий хьо. Делла сох уж бераш. Делла из аз дӀалокхача хана, белла уж, царна хеза а дац из, цар Ӏа фу ях ховш а бац уж. Царна эрсий дар хов, дӀа хьона Дисней яхаш моттиг ма йий вай, дукха уж хӀамаш хьакхоллаш. Дунен дӀайистера дар хов. Хьашт мел уж хьакхоллаш. Вот из Ӏа царга хоаттий, из царна дика хов хьона. Из мотт. Мала тӀаккха бехке? Да-нана да. Даь-да ва, даь-нана я. Бувца шоай дезалца мотт бувца, къахета шоай дезалах. Къахета гӀалгӀай бер хьона вай классе Ӏохайше, эрсий меттала шоайла хьона къамаьл деш дагӀа. Эрсий меттала. Хийла со ца вий, ай, хьона гӀалгӀай мотт хой? Хов. Хьона хой? Хов. Ай, гӀалгӀай дийца шоай, гӀалгӀай меттала дувца шоай къамаьл. Дийцанза даьд доацача дувца ях аз эрсий мотт. Дийцанза даьд доацача, ди эрсийчунца бувца. Эшача метте. Эшача метте эрсий мотт бувца. Ай, вай бер-м чӀоагӀа хьаькъал долаш ма дий. Вай беро-м дӀа ма эций фуннагӀа. Ай, хӀана кхера уж ях аз, уж къона дай, ноаной а хьона. Хьай мотт Ӏа хьал ма гӀа баьккха, Ӏа оттабаь хьона. Царна Ӏа дӀахьийхабар аьнна хьона, из кхы-кхы метташ цар кхетадергдац аьнна. ХӀана кхераш ба уж ях аз? ХӀана кхераш ба? Са дезалхой, хӀанз аз да хьона Пятигорске деррига метташ Ӏомабеш я университете дагӀа. Деррига укх дунен мел дола къам да цига, къаман хьона студенташ ба цига. Цу мел долча къаман хьона мотт Ӏомабе вӀаштӀехьадоалаш болаш ба-кх уж. Цар Ӏарбий мотт Ӏомабеш латт, английски бар Ӏомабеш латт, шоай мотт мара шоай цӀагӀа бийца бац. Ший гӀалгӀай, ший наьна мотт. Хьай лархӀа дахьан бахта бац уж, ва яхар тӀаккха. Дунен уж, Дала аьннадале хьона, цар хьона, е сона, е из бувца болаш санна хет, сога йиӀиг йоах, со хьона исламский психолог хургья. Иштта хьехаргда аз, йоах. Ислам яхар из мел чӀоагӀа дика хӀама да, хьона кхетац хьо цох, йоах сога, аз дӀакхетаргья хьо. ТӀехьагӀа. ХӀаьта хӀанз вай бераш-м хьаькъал долаш ма дий. ДӀахьеха дезаш мара дац вай бераш. ДӀахьеха, дӀахьалхадаккха. Ай, эхь хета безаш мотт ба вай, е эхь хета дезаш къам да вай. Баркал яха. Бириханов Джабраила яр цхьа-ши байт. Цхьаккха хӀама эзделал лакхагӀа дац. Цхьаккха хӀама гӀалгӀай метта эзделал лакхагӀа дац. МагӀа-баьрчий хьаьший шун тӀа из ца хиннар ваьха вац. Эздел доаца адам доацаш, малакъал да лаьтта вай. ДӀааьннар дӀаэца доаца дезал хьал ма кхийла вай. Из мо вай дӀааьннар дӀаэца дац аьлча, бакъ дац вай дезало. Цхьацца йола метте, цхьацца долча цӀагӀа хьо дӀачувахача, духхьал хьай хах аьле са паргӀатдоал хьа, цу даьнеи наннеи юкъера гӀулакх хьона бӀаргадайча. ТӀаккха царга хьежжа из дезал гургба хьона, цхьа беркате болаш, цхьа хоза иштта. Ишколе чӀоагӀа хала ба йоах Ӏомабе мотт. Нийса хетац сона из дош. Цхьаккха дича аз хьатӀаэцаш хӀама дац из. ХӀана аьлча, 40 совгӀа шера ишколе болх баьб аз из мотт хьехаш. Са берашта хӀана хиннабац из Ӏомабе хала? Уж бераш са хиннадаь хиннабац из хала. Наьха дацар уж бераш, са дар уж. ТӀаккха аз эггара чӀоагӀа хӀанз аз се йоккхий яр фуд, арахьа царех аз хьийха бер сох хьакхийтача, цхьа дӀа дехьа даьнна дӀадаха бер дац са, сона хьаха, сона хьабӀаргагой. ХьатӀабаьхка фуд, малад, могаш фуд, ма аьнна, хоза хаттар даь мара. ТӀаккха из мотт Ӏа царна дӀабеза болийташ хилча, безалургба аьнна хет сона. Ну, кинашка хьаийца, юххьанцара юхе кхаччалца Ӏа царгара бокъо хьаехе, Ӏа цу кинашка тӀара масал царга доаладийте, тӀаккха фу безаргба царна из мотт, безаргбац. Мотт Ӏомабе царна кӀезига гӀо де деза аьнна хет сона. Цхьа хозагӀа дола хӀама ала царга, кица доаладе царна. Вай метта миссел хоза кицаш цхьанна метта мичад. Цхьаккха гӀулакх дац вай гӀалгӀай кица доаладе йиш йоаца. Кицаш кхийла ма кхийладий вай даьша. Даьла раьза хилва. Со Хашанаькъан Ахьмада Хадижат я, ГӀажарчара йоаллагӀча школе хьехархо я со гӀалгӀай метта, литературей. Тахан вай укхаза вӀашагӀкхетар, вай укхаза айяь йола тема, вай укхаза дувцар гӀалгӀай метта лаьца, цунга хьалха дувцаш да вай. Со боккхагӀа бари, хӀаьта бакъдар аьлча, берригаш ба укхаза со боккхагӀа болаш, дукха болх баь, дукха хана денз из гӀалгӀай меттаца бувзам болаш, из лебеш, цунца болх беш хинна. ТӀаккха са фу ала безам бар аьлча, гӀалгӀай меттала мультфильмаш да аьнна дийцар вай. ГӀалгӀай меттала багах бувцам лаьца дийцар вай, иллешта, книжкаш, кхыдар дийцар вай, гӀалгӀай метта йоазонхоша бийцаб, байтахой бийцаб. Из деррига цу берашта ховш хилча, царна дешар, царна из бӀаргагур, хар кхетадар дика да. ХӀаьта са фу ала безам бар аьлча, эггара керттера дар, эггара царна хьалха ха дезар дар, хӀанз со хьалха ма аллара, цӀагӀара хьадоагӀа аьнна хет сона, цӀагӀа цар даи, нанеи, цар царна дӀалуй, нагахьа санна царца гӀалгӀай мотт бувцаш хуле, царца эздел дӀахьокхаш хуле, шоайла эздел цар леладеш хуле, нагахьа санна цу берашта дӀаэцаргда из. ДӀа масал доаладеш, цхьа эрсий дувцар да из, гӀалгӀай меттала шоана юха белгалдаха безам бар са цун маӀан. ЦӀен нанеи цӀен даи ба бахаш, воккха саг ва, зӀамига бер да царца дахаш. ТӀаккха воккхачун, воккхача сага бӀарг ца дайнад, тӀаккха цо ше хӀама дуача хана, хӀама Ӏояхийташ, кхыдар деш, ну, новкъа ва царна из, тӀаккха из дӀавига дӀалу дас царна, шоайла цӀагӀарчар из де, эрсий фаьлг ба из. ТӀаккха из дӀавенначул тӀехьагӀа зӀамига лелаш дола бер дӀадаха-дахе хоатт даьга, мичав из аьле, мича вигав из аьле. ТӀаккха вокхо юха хаттар лу, хӀана хет хьога укхо аьле, из волча хьажа гӀо безам ба хьога аьле, е бӀарг ца гуш саготденнад хьо аьле. КӀаьнко оал, хьо цун хана кхаьчача сай мича вига веза ховргда сона аьле. ТӀаккха Из цунах вайна фу масал да аьлча, хӀанз цунах нагахьа аз ийцар нийса да, харц да, шоана доккха боккха бар из ховргда. Цох масал эца деза аьнна хет сона, цар нагахьа санна хьажал, масала, хӀанз из цӀагӀара даи цун даи ба уж масал оттабаь латташ бараш. Цо ший даьца леладеш дола гӀулакх эздел цар из лоархӀам, из цу беро дӀаийцад из. ХӀаьта цу берага цо хӀама аьннадац, хӀаьта из цун бӀарга а дайна, шийна хьаэцар да цо из, хьо мича варгва из ховргда сона. Цудухьа гӀалгӀай меттала йистхилар Ӏердика ювцар, дидика, сайрдика ювцар, хьалгӀаттар, Ӏохар, гӀалгӀай меттала, масала, массахьа даьнна аьлча, гӀалгӀай меттала нагахьа санна из берашка дӀаоале, е моллагӀа кхыдола хӀама гӀалгӀай меттала хила деза аьнна хет сона. Юха оал аз, мультфильмага хьажар дика да гӀалгӀай меттала, книжка дешар дика да, хӀаьта вай из цунга дӀаалар, масала, оалаш хилча, там, Амина, переключись с карусели на Ингушетию, ца оалаш, Амнат, карусель дӀа а яьккхе, хьаоттаял гӀалгӀай меттала мультфильм ала, е гӀалгӀай меттала цунга дӀаоалаш хилча, дий нагахьа санна, аьлар аз тхьовра, ах сахьата, сахьата дешаш хилча дика да аьнна бера. Из, хӀаьта из дика да, из дешаш хилар, мотт шарбар. ХӀаьта из ах сахьата, сахьата цунна деша аьнна, иштта ца оалаш, масех хана из хилар деза цунна. Аз ма аллара, йистхилар, шоайла эздел дӀахьокхал гӀалгӀай этика да. Шоайла боккхагӀчар шоайла леладеш дола эздел, цар бехк баьнна хет сона дукха. ГӀалгӀай Ӏилман институте болхлой а, Дала болх беркате болба, хьехархой болх беркате болба. Баркал, Даьла раьза хилва. Вай программа чакхйоалаш, вай бӀаьхийча багахбувцам ший жовхьарашца илли даьккхача бакъахьа хетар сона вай паччахьалкхен филармоне кхалнаьха тоаба. Баркал шун. Дала аьттув боаккхалба шун, иштта хоза иллеш вай мехка юкъе доаржаде, уж кердадаха. ЛерхӀаме хьаьший, шоана Даьла раьза хилва укхаза хьадахкара, дакъа лацара. ТӀехьа тӀайоагӀача хана ер дош вай дӀахо дувцаргда аьнна хет сона, дукхагӀчар теркам бергба аьнна хет сона. Дала аьттув боаккхалба вай, вай къаман метта сий де а, цун кӀоаргаленашка кхача. Хьамсара мехкахой, цу тӀехьа ерзаю оаха тхоай программа. Ӏадика хийла шун, маьрша Ӏалда шо.